Nous allons donc réaliser un petit TP qui consiste à installer Docker sous Debian. La référence se trouve dans la documentation officielle de Docker. Les commandes sont un ensemble de commandes à copier-coller, donc on pourrait parfaitement aller directement sur le site et puis récupérer ces commandes. Donc ici, eh bien, je procéderai à une mise à jour, puis j'installerai un outil qui permet de gérer des certificats, ainsi que l'outil curl qui permet de récupérer via une URL des informations. Je vais donc créer un dossier qui recevra un fichier keyring qui contiendra donc ce que curl va télécharger à cette adresse et ajouter donc en fait ce qui est une clé d'authentification. C'est la clé officielle du dépôt Docker. Ensuite, je vais utiliser l'outil T qui va me permettre d'insérer dans le fichier docker.source dans le dossier sourcelist.d du contenu jusqu'à ce qu'il rencontre la balise EOF pour End of File. Et donc cette balise est intégrée ici, ce qui fait que lorsque je vais faire mon copier-coller, je prendrai l'intégralité de cette commande. Ici, il y aura donc une mise à jour, puis on installera les outils Docker, on vérifiera le statut et on démarrera le Docker. La première commande consistera à vérifier le bon fonctionnement en exécutant le container Hello World qui permet donc de tester le bon fonctionnement de Docker. On affichera sa version et on regardera les processus. Puis on créera un volume, donc un environnement de stockage de données persistant. Cette commande nous permettra de créer un container nommé Portainer qui deviendra un outil accessible via le navigateur web de notre machine. Étant donné que nous avons un environnement graphique, ça ne pose aucun problème. Et nous pourrons donc gérer nos containers par l'intermédiaire d'un environnement graphique accessible via notre navigateur. On se retrouve juste après.
town was humming, smoke lay on the ground. Yeah, I may know your town was humming, smoke lay on the ground. Ain't no face I recognize, and my baby can't be found. I left that place in summer, swore I'd be back by fall. I left that place in summer, swore I'd be back by fall. Now the porch is bare and broken, and her name's gone from the wall. Church bell moaning down on Beale Street side. Heard the church bell moaning down on Beale Street side. Sounded like forgiveness for the tears I try to hide. Now I'm sitting with this guitar, strings hum like they know. Yeah, sitting with this guitar, strings hum like